Bienvenidos a la presentación de un nuevo producto de PandaShop Ecuador. En esta ocasión vamos a conocer nuestra nueva aspiradora inalámbrica. Cuenta con un diseño innovador, es ligero y práctico de transportar, tiene una potencia de 120 watts y es de fácil limpieza. El filtro es sencillo de retirar, además es lavable y es de mucha durabilidad. La aspiradora viene con 5 accesorios para ayudarte a limpiar cualquier tipo de superficie sin ningún problema. Integra un cable cargador con salida USB de 12 voltios. Para cargarlo conectamos el cable en la parte posterior de la aspiradora y podemos enchufarlo a alguna fuente de energía, o si deseamos con un cubo cargador directamente a la pared, lo cual lo cargará más rápido. La aspiradora cuenta con una fuerte potencia y para ello hemos hecho una prueba de succión y sí funciona. Gracias por ver el video. Recuerda que somos PandaShop Ecuador, tu proveedor de novedades.